Benim annem uyanmış mı? Dur, yastığını düzelteyim. Rahat mısın böyle? Rahatım yavrum, sağ ol. Biraz da su iç. Sağ ol kızım. Annem, çok şükür Allah'ıma. Geçti kızım. Bak iyiyim şimdi. Sen gel bakayım anneciğinin kollarına. Gel. Güzel kızım benim. Güzel kızım. Anneciğim, annem benim. Ay evladım, çocuk da değilsin ki. Ustam vallahi anlamadım nereden düştü. Yahu dünden beri çatlattın beni. Niye hemen dönmedin dükkana? Korktum. Söyleyemedim parayı düşürdüm diye. Gece boyunca aradım durdum. Yahu sana 1000 defa söyledim. Sıkı mukayyet ol şuna diye ya. Ah Kerem, ah yaktın beni ya. Yaktın beni ya. Yahu dur, sakin ol Recep Usta. Çocuğa yüklenme şimdi. Ya İhsan efendiciğim, dünyanın bir parasıydı. Hem borcumu ödeyecektim, hem de bayramlık malzeme alacaktım. Ah Kerem, ah Kerem. Kerem evladım nasıl oldu bu? Nerelere uğradın, nerelerden geçtin ha? Ya Ali amca her zamanki yolumdan gittim. Bizim Halil amcanın etini aldım evine teslim ettim. Sonra kapalı çarşıya vardım para yok. Oğlum, kimi gördün, kime rast geldin, nerede oyalandın? Kimseye rast gelmedim. Sadece bir kedi için durdum. Sevdim o kadar. Gör işte İhsan efendi. Bu yaşa geldi, hala kedi köpekle oynuyor sokakta. Evladım sen ne zaman büyüyeceksin ya? Recep Ustam, o senin helal parandır. Çıkar gelir bir yerden, dur bakalım. Ağalar hayrola? Kerem ne yaptı yine? Ustalar ellerinize sağlık. Yeniçeri ortaları baklavalarımızdan gayet memnun kalmış. Yeniçeri ağası mahsus selamlarını göndermiş. Onların memnuniyeti sultanımızın memnuniyetidir. Sağ olsun, var olsun. Sultanımız Efendimiz'e layık olmaya çalıştık. Saye devletlerinde buradayız. Sağ ol, sağ ol. Beni de mahcup etmediniz. Haydi bakalım. Yine aynı gayrette çalışmaya devam edelim. Kolay gelsin. Haydi bismillah. Sağ ol. Sağ ol. Ağalar, ocakların altını harlayın. Haydin, haydin. İnşallah bulunur. Üzülme bakalım canım. Helal süt emmiş birinin eline geçtiyse çıkar gelir. Kerem, bir de beraber bakalım mı geçtiğin yerlere? 1000 defa baktım belki. Yok da yok.
Evladım yine bakalım. Hadi kalk kalk. Recep Usta. Biz Kerem'le hemen gidip geleceğiz. Hadi. Tamam. Çabuk gelin ama. Merak etme. Yahu keseyi bulmaya mı çıkıyorsunuz? Ben de bakayım. Dört gözle bakmış oluruz. Böyle bulamazsınız Mirim. Kurt ağzı bağlatmanız lazım. Ali Efendi kardeşim. Koyun kaybetmedik ki. Bir küçük kesecik. Ya olsun siz yine Tamam de tamam tamam. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi eyvallah. Hadi. Oo. Oy gözünü sevduğum benzedi mübarek hamsiye. Hamsi? Ha dediğin gibi. Koşa oradan limon çadır bana. Tamam. Şşş. Ahmet ne oluyor? Yok kardeşim. Aklım almıyor bir türlü. Bu çaresizlik içinde delireceğim. Bir an önce konuşmalıyım onunla. Neyi konuşacaksın kardeşim? Bu kız sana dememiş mi bırak beni unut diye? Demiş de neden? Ortada bir şey yoktu ki. Niye böyle desin? Şşş yavaş duyacaklar. Of Allah'ım. Nurullah. He. Benim bunu ona sormam lazım. İyi de nasıl soracaksın Ahmet? Harem'e kadar gidemezsin ki. Taşlıkta bekle desem o da zor konuşamazsın. Nurullah. Bak kardeşim. Senden son bir şey istiyorum. Olmaz Ahmet. Yapma gözünü seveyim bak başına iş açacaksın. Yanarız. Burada ikimiz de yanarız. Küçük bir haber gönder ona. Nurullah. Söz bir daha başını ağrıtmayacağım. Ahmet. Yapamam. Kardeşim yapamam. Şşş, ne yapıyorsun? Gidiyorum. Nereye? Dilruba'ya. Nasıl gideceksin? Bulurum elbet bir yol. Dur yapma. Emin Ustam bize bakıyor ya. Cık. Ahmet üf. Gidiyorum ben Nurullah. Burada böyle duramam anladın mı? Tamam. Tamam sakin ol. Şimdi sen şu önlüğünü üzerine tak. Emin Usta anlamasın. Ben en yakın vakitte öğrenmeye çalışacağım. Tamam mı Ulan kardeşim? Nurullah çal abiye bak. Aa, Ulan Nurullah çabuk çadır limonları. anam limonlar. Aa, ne oldu Nihan? Siz de Dilruba'yı özlediniz mi? Özledik tabii. Sanki Dilruba yokken burası böyle bomboş. Aşk olsun Nihan. Biz yok muyuz burada? Aman Didar, öyle demek istemediğimi biliyorsun. Baksana, kapı böyle her an açılacakmış gibi geliyor bana. Üzülmeyin. Kısa bir müddet bu. Hem belki Dilruba için böylesi daha iyidir. İnşallah hekim kadınla tez vakitte iyileşir. İnşallah. Selamun aleyküm Ali Usta. Oo, aleykümselam. Bana o şaflık bir şeyler hazırlayayım. Hemen olur. Aha. Selamun aleyküm İhsan Efendi. Aleykümselam. Geç otur. Ya fırın boş şimdi. Bir şey Kalmayayım olmaz. Gel otur. Oo. 2 büyük pide. Azizim, biz bunu bayrama kadar bitiremeyiz. Şu biri fazla. Canım onu da geçerken uygun bir yere bırakırsın diye düşündüm. Allah razı olsun. Senden de razı koyayım. olsun. Çocuklar tutturdu patlıcan kurusundan dolma isteriz diye. Dedim evladım tazesi varken nineleri bir kere yapmışmış. Tadı damaklarında kalmışmış. Öyledir. Bunun tadı ayrı, tazesinin tadı ayrı. Ne kadar hazırlayayım? Ya şimdi ver işte yetecek kadar. Hadi o zaman. Ya İhsan Efendi. Hiç buralardan gitmeyi düşündün mü? Hayrola? Biz yaşlandık artık. Yani bir yerlere gidemez olduk. Çocuklar da her zaman gelemiyor. Koca bir yılı bir Köroğlu bir ay vazgeçiriyoruz. Oğlum yanlarına Bursa'ya taşınmamızı istiyor. Fırın? Fırın içini de bırak diyor. Siz ne düşünüyorsunuz peki? Vallahi çocuklar haklı ama gittiğim yerde ne eylerim, ne yaparım? Üf, aman neyse, hadi başını ağrıtmayayım. Şimdilik hayır dile.
Ha dur. Dur. Bunun içinde biraz tarçın var. Dolmaya azıcık katılırsa tadından yenmez. Sağ ol, Hadi sağ ol afiyet İhsan'cığım, olsun. hadi hayırlı Sağlıcakla. işler. Ya Halil Usta. Hoşaflık. Sahi ya. Akıl mı bırakıyorlar adamda ya? Sağ ol hadi Ali eyvallah. Selametle, selametle. Buyurun. Misafirleriniz geldi efendim. Sizi hekim kadının odasında bekliyorlar. Tamam geliyorum. Ay balam aç mı pişirir sen kendini mi kavurursan? Ula öyle bir yemek pişirdim ki bütün Tebriz bir araya gelse pişiremez. Ey dağdı bidat bunu değirsen. Bak bakayım. Ay balam balık desem balık değil. Et desem et değil. Nedir bu? İyi bak iyi. Ay balam bakmayla olar. Ahmet hardasın? Buradayım Ahmet. ustam. Gel balam taz ol. Ha dur. Ahmet varsa iş farklı. Hayırdır? Ula Ne oluyor ustam? hiç acele etme. Bil bakayım onun içinde ne var. Bil bakayım onu. Bil bakayım uşağım nedir bu? Nedir? Bildin mi uşağım? Ula bütün mutfak bir araya gelseniz bulamazsınız. Ula bunu bilin size de bir altın. Ahmet, bir şunu sana Halim'den haber getireceğim. Ustam parana yazık. Olmaz. Balam sen söyle. Onda para çoktur. Ahmet vallahi bil bak gideceğim, vallahi gideceğim. Vallahi mı? Vallahi gideceğim. Tamam. Şalgam, un, haşhaş tohumu, karabiber, kekik, arada maydanoz ve patates. Sanki hamsi buğulamaya benzemiş. Ay balam bu zamanda hamsi harda. Bu olsa yalancı hamsi bulama olar. Ben diyen başka sual var? Para harda para. Aa, ne oldu size böyle? Nazarlara mı geldiniz yoksa? Aman diyeyim hemşirem, mukayyet olun kendinize. Bizim için pek kıymetlisiniz. Sağ olun Afitap Hanım. Buraya kadar zahmet buyurmuşsunuz. Olur mu efendim? Duyduğumda nasıl üzüldüm bir bilseniz. Araba hazırlanana kadar konakta telaştan bir oraya bir buraya gidip geldim vallahi. Eksik olmayın. Mustafa'm sağ olsun sakinleştirdi beni. Durun valideciğim, telaş etmeyin. Siz gidin. Ben de bir hekim kadın bulur, konağa gönderirim dedi. Hemşireciğim, biz yabancı değiliz artık. Bir ihtiyacınız olursa lütfen ilk önce bize haber gönderin. Zaten siz burada yalnızken benim içime sinmez. Sık sık ziyaretinize gelirim. Buyurun gelin. Her zaman bekleriz. Çok da memnun oluruz. Var mı haber? Hallettin mi? Va. Hadi. Çatlı mı dur? İşinizi çabuk bitirin, tatlıcı ustalarına yardım edin. Haydi. Çabuk. Haydi. Başsın ustam. Seninkiler saraydan çıkmışlar. Çıkmışlar mı? Nereye? Bilmiyorum. Konağa çıkmışlar. Hangi konağa? Ne bileyim. Haber bu kadar. İhsan Efendi'ciğim, dedim ki hem borcumu ödeyeyim hem de bayramlık siparişler çok olur. Biraz şeker alayım. Yahu azizim çok dert ettin. Canın sağ olsun.
Yine kazanırsın. Artık senin şöhretin bütün İstanbul'u sardı. Güllüydü, safranlıydı derken maşallah. Çok şükür, çok şükür. Öyle de adamlara mahcup oldum. Para ödeyeceğim dedim. Gönderemedim. Neyse canım. Onlar da halden anlar herhalde. İnşallah, inşallah. Vallahi İstanbul'u eledik yok. Biri aldı gitti diyeceğim, dilim varmıyor. Ramazandır. Kimsenin de günahını almayalım. Bulunur, bulunur. Kerem, siparişler var tezgahın üzerinde. Hemen dağıtmaya başla. Bana bak, güllaca dikkat et. Dökme, düşürme. Hadi. Tamam usta. Hadi. Hadi. Ayaklarınıza sağlık efendim. Tekrar geçmiş olsun kızım. Bak yavrum, annene de söyledim. Biz artık yabancı değiliz. Sen de benim kızım sayılırsın. Bir şeye ihtiyacınız olursa sakın çekinme. Bak burada tek başınasınız. Aklım sizde kalmasın. Hemen bize haber gönder. Mustafa'm Hızır gibi yetişir. Ben de sık sık gelirim. Sağ olun efendim. Şimdi gidiyorum. En yakın vakitte yine uğrayacağım. Güle güle gidin. Sağlıcakla efendim. Hadi. Hoş geldin Ahmet. Hoş bulduk ustam. Bırak oğlum bırak. Ben hallederim, zahmet etme. Ne zahmeti ustam? Sarayda ne var ne yok? Emin Usta'nın selamı var. Ustana söyle bu yılki ziyareti epey ihmal ettik dedi. Ya doğru. Ramazan çıkmadan gitmemiz lazım tabii. Başka? Başka? Hiç. Gel bakalım. Gel. Geç şöyle otur. Hiç dediğine göre büyük şeyler var. Söyle bakalım bu hiçin altında ne var? Yine gitti. Birdenbire. Ne bir ses, ne bir haber. Nereye? Bilmiyorum. Artık saraydan taşınmışlar. Niye? Galiba evlenecek. O mu söyledi? Hayır. Duydum işte. Mustafa diye biri talipmiş. Paşaoğlu. Ya. Ustam, ben yine başa döndüm. 10 yıl önce çekip gitmişti buradan. Şimdi yine ne bir iz, ne bir işaret bıraktı. Ne güzel kendi alemimdeydim. Yüreğimdeki ateş çoktan küllenmişti. Keşke saraya gitmeseydim. Keşke hiç görmeseydim onu. Öyle deme evladım. Her şerde bir hayır vardır. Hadi oğlum. Geldim usta. Ah be evladım ah. Ne yaptın ya? Tüh. Haber çıkmadı mı Kerem? Çıkmadı İhsan amca. Çıkmaz oradan bir şey. Kurt ağzı bağlanmadı. Ustan nerede? Erken çıktı bugün. Sağa sola haber bırakacak. Hayırlısı oğlum hayırlısı. Hayırlısı. Sen de sıkma canını. Nasıl sıkmayayım İhsan amca? Bir keseye sahip olamadım. Ne oldu?
ziyade olsun kızım. Allah kabul Şunu etsin alıversene. Peki efendim. Bir dahakine odaya kadar getirme yavrum. Ben kalkar gelirim. Daha iyiyim artık. Aa olmaz. Henüz iyileşmedin. İyi olana kadar odadan çıkmak yok. Ben getiririm. Hadi biraz meyve. Ay yemek istemiyorum Dilruba. Hadi hadi biraz. Dilruba ne olur. Biraz anneciğim biraz. Dilruba. Sen nasılsın kızım? Ben iyiyim anneciğim. Ama sen beni düşünme. Yeteri kadar üzüldün zaten. Ben söz veriyorum. Bir daha hiç üzmeyeceğim seni. Buyurun, afiyet olsun. Eyvallah usta. Buyurun, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş Aleykümselam. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Hüsmen ağa, eski günlere döndük işte ha. Canım ben de onu dedim işte. İnsan Ramazan'da başka ne ister ha? Ya. Biliriz ki her gönülde bir aslan yatar. Kimi Leyla'sını arar dünyada, kimi Mevlasını. Kimi Ferhat olur, dağların derdini çeker. Kimi Mecnun olur, çölün kumuyla halleşir. Her aşığın bir ahı vardır elbet. Biz de bugün Köroğlu'nun Nigar'a aşkını anlatalım. Hey hey! Ne güzel çalıyor değil mi? Biri gidiyor.
Aşıklara vardır meyli, riyazet etmişler hali. Ben Mecnun olam sen Leyli, düşüp çöllere çöllere. Ben Mecnun olam sen Leyli, düşüp çöllere çöllere. Gel Ayvazım dolaşalım, gel Ayvazım dolaşalım. Çamlı bellere bellere, çamlı bellere bellere. Gel Ayvazım dolaşalım, gel Ayvazım dolaşalım. Çamlı bellere bellere, çamlı bellere bellere. Hasılı Köroğlu kıyafet değiştirir. Doğruca İstanbul'a gelir. Nigar Hanım'ın evini bulur. Nigar Hanım bakar tanımaz. Bir güzel dövdürür. Ama gelen yiğidin Köroğlu olduğunu öğrenince İzzet ikramda bulunur. Beraber kırata binerler, Çamlıbel'e kaçarlar. Neyse, gelirler Çamlıbel'e. Selamünaleyküm. Bize de yer var mı abi? Aleykümselam. Hoş geldiniz beyim, şeref verdiniz. Buyurun, buyurun, müşerref Hoş olduk. bulduk. Buyurun. Hoş bulduk. Buyurun. Ağalar, Erzurum Beylerbeyi Dündar Paşa'nın mahdumu Mustafa Bey teşrif ettiler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.